Stop Junta, building better Africa. Gani mawa wa lachinai pa 3 April chaka chimenechi cha 2025. Iyi ndi program imene timasanthula zina mwankhani zimene zalembedwa m'manyuzpepa athu a mdziko muno, The Daily Times komanso The Nation. Tsiku la lero muli ndi ine Emmanuel Chiwocha komanso mzangayo Helbert Katanda. Mwadzuka bwanji chimwene? Ndadzuka kaino. Ayi ifenso tadzuka ndithu. Echebwere. Tione kuti kodi mawa uno manyuzpepa athu a mdziko muno akuti bwanji. Ndiyamba ndi newspaper ya The Daily Times imene ikukamba kuti nkhani yayikulu akuti MPs their police IG. Nkhani yake kwakukulu ndi komiti imene ya kunyumba ya malamulo yoona zachitetezo mdziko muno anayitanitsa ndithu Inspector General Mai Yolamo amene amakafunsa ndithu zina ndi zina. Nkhani yayikulu imene inamanga nthenje kumeneko inali nkhani yokhudza zachitetezo mdziko muno. Akunena kuti pamene pakumachitika anthu akamachita zionetsero zabata pakuoneka kuti kumachitika zadzipolowe, ndipo zimenezi anthu ena amapezerapo mpata kumenya anthu, kutema anthu, kutulutsa dzikwanje nde amawafusa kuti kodi apolisi muchitapo chani, ndipo nkhani imene inuyo mumayiona bwanji, ndipo awapempha kunena kuti iwowa agwire ntchito yawo mwaukadaulo komanso amange onse amene akukhudzidwa ndi mchitidwe umenewu. Anapereka chitsanzo kuti nthawi imene ogwira ntchito mboma amapanga ndithu zionetsero zokakamiza boma kuti awabwezere malipiro awo ndi 44%, anthu ena ndithu adamenya anthu amene amachita zionetserowa nkuwatema, ndi amanena kuti izi zidachitika pamaso pa apolisi akuonerera. So apolisi ndithu IG mukulankhula kwawo anena kunena kuti iwowa ndithu ayesetsa ndithu agwira ntchito mmene amadziwira mwaukadaulo posatenga mbali ina iliyonse. Sindikudziwa ukuiona bwanji nkhani? Ndi nkhani yachitetezo. Yes. Let's give it the seriousness it deserves. Nkhani yachitetezo ndiyonena kuti ni nkhani yofunika kuifotokozera mwachindunji bwinobwino. Now talking about azathu amene amakhazikitsa chitetezo kumalawi kuno ndi apolisi. Zakhala zikuchitika, it's not even confidential kuti kwa nthawi yayitali ndithu malawi muno amati anthu ena akati apite akachite zionetsero and then kumabwera gulu lina la anthu limene limanyamula zikwanje komanso mawipo osiyanasiyana amene at a certain point anapwetekana wanthu amene amachita zionetsero. So I believe kuti even apolisi they have malamulo awo amene amachita guide in their daily conduct. So I also believe kuti in those guidelines zimene apolisi amatsatira ndakuti zimafotokoza bwinobwino kuti okay, ngati munthu mwina mwake akukachita unlawful gathering at a certain place, inuyo ngati apolisi mmachita chani, how do you ensure kuti in a peaceful manner those people are guided, ngati aphwanya lamulo lina lake they should face the law, they shouldn't go scot free. Ndi mmene somwina ndikuyembekezera kuti malamulo awo amafotokozera bwinobwino. So zakhala zili zomvetsa chisoni choyamba, zakhala zili zopatsa mantha achachiwiri, zakhala zili zinthu zodabwitsa kumzika za dziko lino kuti kodi chikuchitika ndi chani. Kumaona kuti anthu ena ake amatemedwa apolisi ali pomwepo in the full watch of men in uniform. Anthu ena ake kumachita mwina zinthu zina zake zosakhala bwino to block others from expressing their rights, apolisi akuona. So funso mwina limene anthu ochuluka mdziko muno anali nalo ndi funso mwina limenenso Mai Mary Nyoram amene ali Inspector General of Malawi Police pakadali pano alandira ku nyumba ya malamulo kuti kodi muchita ponji. Apart from kuchita ponji komano why is this happening? So ayankha kuti iwo ngati apolisi aonetsetsa kuti there is integrity kumbali yawo,
aonetsetsa kuti they should deliver according to the expectations of Malawians in as far as security is concerned. So I believe that singokhala kai kungokamba chabe ndikukhulupirira kuti that will be implemented chifukwa ndizophweka ino kukufunsani kuti chakuti muchita motani ino kungofotokoza kuti ndikuganiza zoti nditere. So I sincerely believe kuti zimene ayankhula mai Marine Yoram sizingokhala zokamba chabe kapena kuti sizingokhala kuti amafuna kusangalatsa anthu chifukwa that was obvious. We were not expecting the Inspector General of Malawi Police kuti atiuza zoti fair police zimene zonse sizikukhudza komanso taisesa mbali athu zavuta sangatero. Definitely she was supposed to go there, listen to what the members of parliament are going to say, and in reaction to that amene andithu apange assure kuti ife ngati apolisi tigwira tionetsetsa kuti ntchito yathu tikugwira moyenerera. So ndi zinthu zoti tikadatebwerekera mawu m'Bible tikanati tidaziona kale zoterezi tidazimva kale zoterezi akulankhula kuti tigwira ntchito yathu in an integral manner. We are going to ensure kuti Malawi Police Service igwirire ntchito anthu osakhala kagulu ka anthu kena kake kochepa. So ndinkhani yoti tinaimva kale komano now what's remaining in the background and this is anthu achita bwanji kuti apange execute whatever they are saying. So anthu chimene akuyembekezera panopa is to see the Malawi Police Service kubweretsa mayina anthu amene akhala akuchita chipongwe anthu. There is a myth kunena kuti these people they are politically driven nchifukwa chake mwina Malawi Police Service ikukanika kuti igwira ntchito yake. So we are expecting kuti in one way or the other the Inspector General of Malawi Police will also make sure that she clears that air kuti anthuso akamakhala azidzozera okay we have the Inspector General amene ntchito yake akuigwira bwinobwino chifukwa chilichonse chimene Malawi Police Service imachita ngakhale chitachitika kuchizipa atachita anthu atatu okha. I believe kuti Inspector General zimakhudza ndipo sizakhudza kwambiri zimakhudza ndipo sizakhudza. How nthawi zonse timayang'ana amene ali pamwamba wankulu timayang'ana wankulu who is at the helm. So in this context ndekuti is the Inspector General of Malawi Police. So each and every conduct of Malawi Police Service ndekuti munthu wake amene timayang'ana ndi Marine Yoram. That's why ngakhale kuti kulemana kuja the hacking happened mwina kandi ku community the one responsible for that area ona kuti ndi officer in charge wa kandi C company kandi area 23 kandi force kandi jani ona zoti that was the officer responsible for that. Komano kunyumba ya malamulo amene akukayankha ndi Marine Yoram sanakatenga amene uja bwanji chifukwa choti iwowa ndi amene ali ndi she is the one who was accorded all the powers kuti akhoza kuchita direct komanso akhoza kuonetsetsa kuti something has happened. So sikuti those people should go scot free. Let the police hit the ground running. Apite agwira anthu amene ajawa anthu ankati aiti kuwadziwa. I remember there was a time when the president of Afort anachitidwa block ndi a certain group of people akuchokera ku Maliro area 24 akuti according to what he said akuti zinachitika pa mchase. So I believe kuti ndipo ananena kuti we have known the people tachita submit the names akuti kwa polisi Lilongwe police station. So I believe kuti that's a tip. Now ngala police akunena zoti we are investigating. I believe those people have been asked some questions kuti adziwe zoti okay chimene tikufuna ndi chani komano chachikulu nchonena zoti zomwe alankhulazo zamveka komano tidazimva kale zoterezi. Now to make it to make it the other way around, I believe kuti
Mary Nyoram komanso gulu lina ku polisi aonetsetsa kuti akuchita zinthu zosiyana kapena achita execute whatever they are saying to ensure kuti zimene alankhulazo zizachitire umboni chifukwa akakhala zoti sanachitepo kanthu I believe kuti anthu azabwera ndikumazapanga kuti zomwe alankhula dzulozo ndikumadzaonetsa kuti komatu inspector general anatiuza izi komano look at what is happening on the ground. Komanso izi zikubwera pa nthawi imene dzipani mdziko muno zikhale zikuchita campaign so chitetezo chikuyenera kukhala ndithu chokhwima kuonetsetsa kuti ntchito apolisi agwiredi mwaukadaulo. So we hope mmene mwanenera muja kuti zimene alankhula ndi zimene zidzichitika. Yes. On the front page of the Nation newspaper, blackout on crop estimates, and that's of course the headline of an exclusive story on this page, and it has two sub-headlines. The first one says Ministry of Agriculture keeps vital data under wraps, and that's Farmers Union of Malawi says move unfortunate frustrates planning. Partly the story appears on the second page of this publication, and it says Ministry of Agriculture is yet to release the first round of crop production estimates, drawing concerns from stakeholders who say the delay is frustrating their planning. Alright, in 4 of the past 6 years, the ministry released the first round of crop estimates between February and March. Yesterday, Minister of Agriculture Sam Kawale did not respond to the Nation calls and WhatsApp messages. Well, nkhani ilivyo hapa ndio kuti mumadziwa ino kuti unduna wa zaulimi umatulutsa mndandanda wa sokolola mmene zachitira komanso ndithu nthawi zambiri umafotokoza kuti according to the records that we have from the extension officers akuti zikhoza kutheka kuti chimanga chachita bwino chonchi. So those are just estimates. So we believe kuti what the Ministry of Agriculture estimates reflects the true picture on the ground kuti ndizomwe mmene muzinthu zitachitire. So pakadali pano kuti in the past 6 years zimachitika zimenezi between the months of March, February and March. So kuti ulendo uno tadutsa March tili mu April kumano the estimates akuti sanabwerebe mpaka tsiku la lero. So akudabwa kuti vuto ndi chani. So the Nation newspaper thought it was a tradition kuti ziluluka koma aona zoti sizinatuluke. So they called the minister koma sana wayankhe phone. Ndi mmene ndithu nkhani ikunenera partly. So sindikudziwa zoti chikhoza kuchedwetsa chani. Mwina ndikufunse nzanga kuti what could be the possible delaying factor. Mwina mukuganiza kwanga kunena kuti mwina ndi mmene mvula imabwerera kuti chaka chino yabwera mosiyanasiyana ndipo anthu ena mwina anadzala katatu ena kafolo ena ayikudzala kamodzi kupeza kuti chachita bwino ndiye mwina kapena mmundamo mbewuzo poti zina sizidache mwina titaonera kuti akudikira mwina amafuna aone kuti kodi achite kaundula wabwinobwino but komatu ndi April uno ndi April season kuyambika so mzodabwitsa mwina zoti taonera kuti kapena ku ministry agwidwa njengunje zavuta situkuzimu mwina kapena okay I don't want to reach to the conclusion yonena kuti kapena mwina mwake the estimates up and over they are worrisome kapena they are terrifying kuti amalawi tikaona tinjenjemera. I don't want to come to that conclusion. Komano I believe kuti there must be a serious factor which is delaying the Ministry of Agriculture from releasing those estimates. Komanso ndikukhulupirira kunena kuti ndimafuna kuti tingokhulupirira kunena kuti chilipo koma chikhale chabwino
chilipo koma chikhale chabwino chifukwa there could be a factor which the factor itself will be worrisome to Malawians before the estimates. Komanso there could be a factor imene kuzokhala ndiyoti yomvetsetseka. So tingokhulupirira kuti they haven't yet mwina access to the records they want of background kuti achite mathematics awo kumene ukafika potapa nga release kuti okay, this is our final estimate ya chaka chino mmene zokolola za anthu zichitire. Chifukwa posachedwa apa tisayiwale kuti posachedwa apa the Ministry of Agriculture will be required to release farm gate prices. Farm gate prices munjijewa chomveka bwino timanena kuti mitengo ya mmene anthu akuyenera kugulitsira mbewu kapena kugulira kuno kwathu ku Malawi. So it has always been a tradition kuti before the farm gate prices amayamba kayachita release my estimates kuti akamawerengetseraso nkukafika poti tikupanga ma farm gate prices aone kuti kodi demand ya chimanga ikhalapo yotani malingana ndi mmene chimanga chichitire. Amakhalanso akuyang'ana kuti okay, now we have pa ground pali soya, soya ndochuluka motere, demand ya soya ikhala bwanji. So according to the demand and supply ndi pamene amachitano mitengo yokhazikika. So ngati zachedwa za ma estimates ndekuti ma farm gate prices iso achedwa. So ndongokhulupirira kuti zichitika mwachangu chifukwa anthu ayambakale kudankhawa. The silence itself, the delay itself zikupereka nkhawa mwinaso more than the estimates would have done. Mwina, what do you have? All right, of course, another story which appears on the front page of the Nation newspaper talks about the committee which called the IG to act on violence yesterday. A story we've just looked at, which appears on the front page of the Daily Times newspaper as well. Regulations on handouts not ready. That's another story which appears on the second page of the Russian newspaper. It says Ministry of Justice is yet to finalize processing the regulations to govern implementation of the Political Parties Act of 2018 governing the prohibition of handouts during election campaigns. It has emerged. Nkhani yobereka zinthu nthawi ya campaign ndi imene yavuta ndalama ndi zinthu zina cholinga ufuna kukopa anthu. Chinthu choyamba chachikulu without pointing fingers at anyone. Koma ndimafuna ndinenechi the ones who are supposed to formulate that act, if it needs amendment, the ones who are supposed to amend that act amakhala politicians. Definitely being a politician ndekuti kuganizira za some of them who offer handouts kwama electorates. So I believe this kind of people amene amachita mchitidwewo ena ali komweko ena ku ministry komweko sitikatawo. So you wouldn't expect someone to formulate a law kapena to process a law yodzibwereka yekha. You don't bite a finger that feeds you. So akudziwa kuti ideyo ndikawina chisakho ndimakhala ndapereka ma handouts. Ndikunena kuti we are not pointing fingers at people. Ndikawina chisakho ndimakhala ndapereka handout. Ulendo uno akuti tichite lamulo lona kuti todetsetse kuti ma handouts asamakhalepo. Lamulo lizipanga prosecute each and every candidate amene wapezeka akupereka ndalama kwa anthu. Angapange lamulo loti lizibwereka yekha. Okay, kupangako chabwino they can be forced to do it. Komano they implement the processes now. Will they willingly facilitate the processes of bringing that law or bringing that act into life? Even if the law was formulated, do you think our members of parliament
Do you see them endorsing that act? Kuti taichita body bwere ndithu. Kaya mina I will go straight ku nkhani ya business ndikamaganiza nthawi ikhanga kuti ikuthamanga kwambiri akuti Malawi's inflation highest in SADC. Malawi headline inflation seen at 30.7% in February 2025 is the highest in the Southern Africa Development Community's SADC region. Recently, figures show inflation data from the website of the central banks in members country review a worrying trend for Malawi with a 2.2% point increase in just 1 month, whereas most of the other SADC countries are experiencing a moderate to the stable inflation rate. Well, I also thought so. I think my thoughts were in tandem with what the Daily Times newspaper has written. Awuri inflation yakumalayo kuno kuyabwera muchigawo chose cha SADC. Yes. Ndenkhani yake. So ndimakhulupirira kuti mwina mmene zinthu zimabwerera mtengo, the food inflation, komanso zina zambiri, you would look at a bag of maize, a 50 kg bag of maize. It's now selling at 100 kwacha or above. So mwinadi nkuteka kuti timachita kwakukulu ndithu than all other countries in the SADC region. That's why iyatipeza ndithu kuti ife we are leading, but it's not something to be proud of. On the back page of the Nation newspaper, magamba zanthawi ndeti kungochita moyepula. Yes. Bangwe All Stars fold. Owner says can't stand financial burden. Over 20 players rendered jobless. Nkhani ndimene Bangwe All Stars yathetsedwa mwene wake wanena kuti kwapita zaka 10 koma wakhala kuthandiza timu koma panopa akudutsa mnyengo zowawa zimene sangakwanitse kuwalipira maplayer kuthandiza timu moti iwowa ndithu asiya kuthandiza timu imeneyi. Nkhani yosakhala bwino. Licensing debacle and a firm yet to grant clubs licenses. Monga tikudziwa ino bungwe loyendetsa masewero ampira limapereka ziphaso kwa matimu ndithu amene akusewera mu league ya TNM mdziko muno, koma pakadali pano akuti famu sidaperekebe ndithu ziphaso zimenezi kwa maklabu ena ndithu. So we hope kuti awapatse mu nthawi yake chifukwa season ikuyamba. Season ikuyamba this coming Saturday. Yes. There is a match between Silver Strikers and Big Bullets. Yeah. And it's a game to watch. It's a game to watch, a must-watch game. Chifukwa tikugamba za Peter Mponda. Who recently crossed the floor from Silver Strikers kupita ku Bullets. Now, people would like to see kwadi Peter Mponda should we say the Silver Strikers imene maiona the previous season ija it was because of Peter Mponda kapena I want to tell you this. Kapena inali chifukwa cha maplayer ndofuna ndikuze izi ineyo last Saturday I had a privilege. I watched the game ya Silver Strikers and Mighty Mukulu Wanderers ya Charity Shield. To be honest ndimayira kuona kunena kuti I think Mponda anabweretsa mpira wina wake ku Silver. I'm telling you, Silver si masewera mpira ngati umene imasewera last season. I heard someone saying and kukuza chilunga. My worry is Silver Strikers kupanda kusamala season inoyet singatenge chiko if they are going to play the type of football imene amasewera last Saturday. Now that goes both sides. Chifukwa I remember someone said ataonera game ya Silver Strikers the Mighty Wanderers and then I was like, okay, Silver Strikers yawina koma yawinira mapenalty koma no tactically Mighty Wanderers inasewera. Now the thing is azatwa Silver Strikers anapanga poster kuti I think shoes
shoes in the Nkhanga, the current coach of Silver Strikers. I think he's too young for the bankers. Now, ndinangoona kuti okay, iyoyo that was a bit too personal. Komano kwambiri chimene amafuna kutanthauza ndicho kuti Silver Strikers is not playing the type of football it was playing nthawi imene kunali anzathu apita mponda. Koma now that also goes kwa apita mponda. Big bullets sikusewera so mpira umene kunali pasuwa. I'm telling you, those who watched the Blue Eagles in the big bullets, the goalkeeper of Blue Eagles had to sit on top of a bar. Chifukwa chonena zoti bullets sima banga ataka. Anakala nditupa pamwamba pagolo paja kukhala nokumaonerera for quite a few minutes kumaonerera mpira uja. Chifukwa chani Silver Strikers big bullets simabwera kugolo. Zangochitika kuti yawina 2-1. In football timanena zoti the one who has won ndi amene ali wankulu. Komano tactically I'm telling you big bullets imangochita wapakala. So now it's like kuti apakala wa bullets ndi apakala wa Silver Strikers akukakumana. Now that's why anthu amadandaula. I heard Peter Mponda himself last week said in an interview, this is too early. I think it's too early for us to the Silver Strikers. Ndikuwuzeni Chonchi. Peter Mponda, if anthu simuna muwerenge bwino amasewera mind games. I can tell you kuti wiki yokhaino walankhula tu zinthu. Wiki atanalankhula zimene muone nazo kunena kuti it's too early. Wiki ino wanena kuti anadzanena aunena kuti I think defense ya bullets city solid. Now, I wonder why Peter Mponda kupitiriza the defense ya City Solid. Yet, let alone Peter Mponda was a defender. I want to tell you this. That's why I'm saying I'm a defender. Mind games. Now, adibusitsinga unoto okay. I go defense ya. Yeah. Komano, if he's trying to play mind games, komano. If you're a minute now in a game, bullets in the Blue Eagles, I don't think would be okay. I didn't watch the game between Mighty Wanderers and Silver Strikers, so I wouldn't say much about Silver Strikers. Komano, if Game Your Bullets and Blue Eagles is something to go by, because onena would timu ya bullets sina sewere bwino. Simamenya mpira wake umene so ine ndikungona ngati kuti ndi nthawi yonena kuti it's not an easy time to be Peter Mponda. Chifukwa people are expecting a lot from him because it's mena napanga kusilifa zimene imasewera apart from zimene Silver Strikers imasewera komanso kuchoka kwake kuja zili ngati kuti amuba. So it's like tisanene kuti amuba komano zili ngati kunena kuti anapita kumene kuja while Silver Strikers ikumufunabe. So zimene zinachitika zija chifukwa the rumors had it kuti he was offered 10 million kwacha per month as a monthly salary. So timadziwa nkhani ya ndrama ndiyovuta. Had it been ino ndapita Mponda mwapatsidwa 10 million simukanande naso kuti hayi ine ndikuona kuti ndikhale komano ndi nthawi imene Peter Mponda anthu amayembekezerano. Now the mentality of the people amene amatsatira mpira ndiyonena kuti okay ndekuti pakati pa Silver Strikers and the big bullets ndekuti the whole engine of one team to win another ni Peter Mponda. So the Peter Mponda amene wapita ku big bullets, people are thinking okay now the engine is at big bullets now. What will Silver Strikers do? Now the Silver Strikers have to defend their vehicle. Was it the engine? Many mapangitsoti bakhale speed kapena it's the wood now itself. And this is the time for Shoes to prove himself this coming Saturday. Right, it will be an interesting match. As I said, it's a must-watch game at Bingu National Stadium. That will also mark the first. That will also mark the onset of
TNM Super League, Yes. the biggest league in Malawi. So ikuyamba ndi to Saturday, ndi matimu amene timati Malawi Derby. Malawi Derby, Silver Strikers kuti Longwe, ndi timu imene anthu amaitenga kuti ndi ayikulu. Big Bullets, it has once been the national team. Bakili Bullets, everyone thinks kuti Big Bullets is on the team yayikulu kwambiri Malawi muno, komanso ku Luntha. So it's a Malawi Derby, kukakhala ndithu zambiri kumeneko. You already know what happens akamachita launch TNM Super League. Apart from that, timaona so kuti ndi game yosangalatsa chifukwa those are rivals. Big Bullets having taken Peter Mponda, I don't believe what Silver Strikers akukondwa. Nawo sakulumira mano. Ngati kumaka zopita kwa Nkhanga nokuti rodapita Chabwino izi zira wakati tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.